Pintu Mungpi, pini birta angton pen langpon-ik tha. Korkanthi constituency kaparlo Langlokso Nihanglangso aroi dolong kave ajok Karbi Hemtumpi atum kevang kedam kasiksak. Pini Vosik niphai 15 arni Korkanthi constituency kaparlo Langlokso ahavar along Nihanglangso adolong kavedet ajok Karbi Hemtumpi atum kedam kevang kasiksak ajok Karbi Anglong kachari kethe keding atum do-an aphan sitame Karbi Hemtumpi atum pen kachiningri padopon. Lapen nangrapvekpo pusi ningthelo pusi pherangke athengno ningjepon. Langlokso pen Kantu Hanse report, News 18 Diphu. Pen kachiningridun council kachari atum CEM pen chenglok la Karbi Anglong kadokave MDC, MLA atum aphan kachiningridunji pu nelihin pen alamthe nelitum la Karbi Hemtunpi, Korkanthi ahavar Karbi Hemtunpi, la ni langroi parpanpet, la langroi amen Nihanglangso, lasi laso pen nanglitum ahin aphan kachiningri ke non la botor bokan aphi ong tan onglo jo, lasi ke achiso kechelatji aphan kesiksak dokoklo, lasi la nelitum Karbi Hemtunpi asong penta chiningridun lapen lapu kedo rongthom arat do, lasi la rongthom arat lapen Karbi Hemtunpi pusi do, lasi la Nihanglangso dolong nangbonaipiji aphansi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin CEM pen chenglok local MDC atum aphan mate MLA atum aphan anta nelitum ahin pen chiningridunlo. La Korkanthi constituency isi pen Karbi Hemtun abangke la Nihanglangso parai si kimlo. Amatsi laso adolong kave pen ajoine haladak ahemtun Karbi kurpho amei pen danglok hem la Barithe Chinthong Sing Bamon amei pen danglok, Serdhun Serpindeng pen danglok, Riso Terang pen danglok, la haladak throk pho amei do, a-committee do, labangso kehelat la tovar kave pen kesung thetan thetanlo, lasi nelihin, neli Karbi kurpho langlo, Korkanthi constituency Karbi kurpho amei phu-iklo, neli men ke Sondro Sing Teron lo, lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council Speaker pen danglok, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang aphan ta neli chiningrilo. Laso adolong pine pathirklongji aphan neli rap asonte pusi neli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir aphan ta neli ahin pen chiningri, lapen neli rap tha pusi neli chiningri.